Topa tawh dingkhawm ni. I dingkhawm ding i cih ciang en gal vua zo ding cih i masa lo inah, Topa Jesu in singlamteh ah a thawhkikna le a vantung kahna tawh, vantung panin Pa Pasian khut taklam a tu a, ukna aana neihna tawh amah gualzo khin ahih ciang aman gualzawhna hong pia khin ahih ciang tua lenkip ni a ci hi ve. Maw, en va zawh sawm kei ni a ci lo, i zawhsa hi. Dawimangpa khong i zawhsa hi. Mawhna vangliatna zong ei sung pan kiphel khin ta hi, i cih theih ta hi, mawhna tungah zong. Ahi zonga tua pen i letkip, i kihutkip kul ahi ve. I ground i din kul maw. Kei hia ding ni ngei, khin kei ni ngei, Topa ding ding ni ci, dawimangpa mun i piak loh kul. Gualzosa, ahi hang tua i kepbit kul. Tua hi kei le zani taka i gen Hillsong te, Marty Sampson khong, One Way Jesus phuakpa khong, tun atheist hi ta e. Man a guallel khin ta. Joshua Harris khong hi America thugen minthang mahmah, atheist hi ta. Nung deuh mahmah mega church pastor khat a min mangngilh pak ing inah, pawlpi mi 20,000 val a nei khat, ken Pasian um nawn lo hong ci e maw. America hi. I upna i dinkip, i kihut kul hi ei guai. Tua dana i upna a suksiat zawh kei le la zantak i gen mah banginah i lungdamna, i daihna, i joy le peace pen aman hong lakkhiatsak ding ei ve. Tua i cianga vantung lawp taka lungkim taka pai ding kim lai. Phunphun lungkimna mel nei lo ang paisak hi le hel mawk ding ei ve. Mi na muh ciang pawlkhat hong pau mel kei leu zong i kiang om le i lungnuam bong cihte na thei uh hia? Tuate Pasian daihna neite i ve. Pawlkhat bel a gal pan i muh le zong bang thusiang puak zen tam maw cihna na gimkhol liang. No tua bang na thei ngei uh hia siate? Mi pawlkhat pen maw kamtam lo kei le zong, a kamtam i phiat le zong maw, a kamtam khempeuh zong a ngaihhuai lo hi tuan lo hi. Kiangang tu e lang paupau leu zong kingai mai e pawlkhat. Pawlkhat bel ciah mai leu ki-ut e. A ciah uh cianga, hui, nupa bang ki-en tuaina. Sawt tu ta kei khawng ci. Pawlkhat la pau tam kei le zong daihna tawh kidim huai cianga om om mai le uh thuai mawte. Tuate shalom a nei, peace, Irene Greek pau a shalom a neite. Tua bang a nei kimtek ding Topan thupha hong pia hen la maw. Na kiang ua tek na en leuleu un la. Kholo, tua pen na ngai maw, tua pen na ngai maw. Mi pawlkhat maw, hong pai ciang kilungdam in, pawlkhat a ciah ciang kilungdam e. Tua i man, na pai ciang mi lungdam hen, na ciah ciang ngai ngaungau hen na kici pak vawle. Tua bang om thei hi e. Tua hanga the victory is already his. Topa na gualzawhna hong pia khin ahih man, tua i hut kul hi, na lungdamna zong na hut kul, na daihna zong na hut kul, nang tawh kisai lote khong a na va buaibuai kul lo, Topa sung na lungdamna hong suhkhia ding e tuate. Maw, tuate khong mun piak kul lo. Ina Topan hong zawhsak tungah ding ding hi hang. I upna le i lungdamna le i daihna dawimangpa nakpi tak hong su ding ahih maninah tua ding i kep kul. I galpen zong i theih kul hi. Denai Lai Siangtho simna i galpen midangte ci lo hi. Si le taksa hi loin huih laka nasem dawimangpa le amah zatte ci hi. Tua ahih maninah tuate lampi tuamtuam pan hong pai dinga, tua pan i kidal kul hi maw. Gal khat peuhpeuh i do ding cianginah aman bang dana na sem a, amah lampi bang hiam cih zong i theih kul a. Denai gen dan mah inah Peter masa khong na sim uh leh humpinelkai bangin dawimangpa inah mi upna susia nuamin hawk hi. Ahih kei leh lah Korin masa a lian 10 a neu 10 khong na sim uh leh dawimangpa inah i lungdamna le i daihna beisak nuamin hong huau siausiau thei hi maw. Upna lakhia nuam a hawk, lungdamna le daihna lakhia nuam a mi huau siausiau thei hi. Ken thupi ka sak mahmah Africa a missionary a a pai gige. Tun bel hong nusia khin ta, Pentecostal movement sunga thupi ka sak pen hi tua pa pen. Aman bang gen hiam cih leh Germany pan Africa amah missionary a va kuan hi inah, a mi zong a mai a sam sese lo a cil teng bang a thugen laitak khelbaite khong zong na na dam hi. Maw. Tua zawh ciang mi Tua dana tua video a na muhmuhte uh amah tuhkhuh vive uh ahi ve. I forgot his name. Reinhard Bonnke maw? Reinhard Bonnke hi ka gen. Stadium dima thu gen, khelbaite zong dam hi ta. Aw, a ciah cianga taxi sungah tut leh dawimangpan hopih. Bonnke aw, mi khempeuh nang danin thunget hat leh, mi khempeuh nang bangin an tangtang leh, mi khempeuh nang danin na lamdang sem leh Africa Khristian khang hat takin teh ci. Aman midang tawh hong kitehsak, mi sang thupitsak zawkna lungsim hong guat sawm ahih ciang Pasian kiang panin kei dawimangpa paikhia uh cin ka hawlkhia ci. Khat veivei i kha letsong zong dawimangpan zang thei e. Kiphatsakna hong guat leh maw? Midang tawh kitehna hong guat leh maw? Sangmuan la siam mahmah, eng kei pongmawk leng zong ei pawl kel hawkkhial a bang pawl a dingah lem lo ei ve maw? Mi, Michael ciang Frederick hong pai ding hi. Ko Melbourne ah zong kithuah khin, zong kimaingap khin. Aizawl khawng zong kimu le ung a kiho thei, airport khawng zong kimu le ung a kithei ta hi ung. Ko pawlpi ah zong hun hong zang khin hi, Pasian na lamdang sepna nakpi taka zat hi. Topan zang ding hi. Maw, ahi hang Topan a piak letsong pen i zahtaksak ding hi. Ang pum en theih zong i tuan lo hi ve. Pum hazat theih zong i tuan lo. Ei langpan mana Pasian amah zang lo ding zong i tuan lo. Ei hazat mana en amah dan lian ngah ding zong i tuan khol lo. Na i pilvan kei le maw Pasian nasepna sungah zong. Ei letsong hong kipia pen a lungkim lo khawng dawimangpan hong koih thei. Midang khawng tawh hong kitehsak ding i cia, i daihna i lungdamnate khawng hong neu muhsak gawp, hong khahsuahsak in, i neih loh letsong teng khawng deih khawng hong taisak gawp ding, ei a i neih pen khawng tawh lungkim lo hong koih thei ve aw. Bang hanga David in ah Topan tu banga hong cinga bangmah ka kisam kei ding hi ci thei hiam cih leh, a kisap lai a neih nai lohte sang a neihte a lungkim man ahi ve mah. Maw. Khat veivei pen i neih nai loh teng tawh buai lo khin, i thupha san nai loh teng tawh buai lo khin in ah, i sansate tungah lungdam koh ding zong kimangngilh kha zel e maw. I bang bel Pasian in zi mel hoih hong pia cia kilungdam mahmah lel e. Dongpi dong lecin inn a ngom lai ken zingsang amah hong tho ma breakfast bawl maw, lawmnu hong tho, nu ei zing tho cil nangawn hoih si cia i cia na dongpi nu e hai. Makeup nuh ma nangawn a mel hoih zi a nei din Topan mimal kim thupha hong pia hen maw. Amen ci vei khang note. I neih pen a lungkim ding hi. I neih pen a lungkim ding maw. Tua dawimangpan tua nengneng khawng hi vio. Hi ciang a dawi dan ang pai in ciong hi te hi lopi ei piangthak khin teng amah ang lut thei nawn lo ei cianga. Nidang Meitei gamah pastor ka sep lai. Khangno numei khat. Thadote. Sanggamnu Sophia in thei ding. Amau kiang ai sia pastor ka sepna. Meiteite pen amau dawi bia hi, gul bia uh hi. Pawi ciang unah, Cheiraoba ciang gulpi khawng zong tawikhia thei uh e, siampite un khat ve. Tua ciang bum le ai tam mahmah e. Maw, bum le ai tam mahmah hi. Khangno numei khat pen cina den, zoi niang nuang den. A zoi niang nuang cianga thu va ngetsak hong dam zel, cina zel, zoi niang nuang zel. A cinatna hang la siavuanten zong thei lo. A ngaih cikmah a ngaih ngeingei lo ding khawng ngai gawp, phone khawng tawh phone set nuam zel ai cianga. A tawptawpna kidek zo nawn lo ka cia, upate ta na hih hang. Jesu na nei takpi a na piangthak hiam hong gen in, bangcika Topa tawh kituak na hiam ci mai e. Tua ciang aman hong gen, a nei nai lopi na na hi. Hotkhiatna thu kihilh kik sansan, Jesu hong sang Kha Siangtho hong neih pen Meitei tangvalten bum zo nawn lo ei ve. Cikmah cina ngei nawn lo ei ve, tua dan liana maw tu dong. Ei, Sia Zem Pau Pu zong khat vei, a sam maw koi taka le khatah dawi siampi numei khatin bum sawm e. A bum sawm le a sunga a om pen tangpha lua ka khoih thei kei ci vio. Teci pang e tua siampinu pen, dawi siampinu pen. I pianthak a Kha Siangtho i nei leh dawi in ei sung hong, aman hong attack thei nawn lo e. Maw, ahi zongah hong huau thei ei ve, lungkim het lo hong koih thei ei ve. Maw, hong hopih susuih thei ei ve. Ci zen maw. Ung thuduh kap niang thei e mah. I bil khawng a maw. A Tonzang lam a bang lam ten thei in siam niu te maw tua pe. Thuduh tak ang pau phuphuih thei e mah. A kilawm ahi lua lua, ahi lua ding bang e. Mi khempeuh hong hawm thawhsak in a, ei leng hong cisak gawp in. A taktak a i lungdamna teng na a tawkeh bang a na kehkehsak hi lele a man. Lungdam het lo a om ngeungau a Pasian bia pong a biakinn hong zuansak mawk e. Tua bang gimhuai lo ding ahi aw. Tua ahih man dawimangpa mun pia het kei ni ei. Na nuih nadingun gen leng Lamka lama upa hon khat dawi vai i gen laitak, ei mite bel sikha thu a ki-uk limlim ahih ciang maw, i neu pana paten sikha tangthu hong hilh i pah phot ahih cianga. Aw, ka sanggamnu khat bang pen sikha tangthu za nuam mahmah in a, a zan ciang mah bek a zun thangam lo ahih cianga nawngkai mahmah e. Tua banga khangkhia i om e, i paten a mei phalbi ciang meiphu awi hanga maw, sikha tangthu ka ngaihsut leh a phuah tomtom uh hi mai di vo. Tam lo mahmah ahih cianga zan sima nei uh ahih cianga. Den ciang khantoh lam manawh lo a talsa khawng a zong, Than Kik aw, nang hapak le kei hapak ci hun a na nolh lawt lai khak ding zong kilau pian ahi maw, pawlkhat. Inn vengte khong va kha phei mawk leng nuam het lo ding ahi. 911 a kisam mai thei maw. Lamka upa hon khat mawhna zong pulak lo, kisiansuah masa lo a dawi va hawlkhiat sawm vial maw. A dawi hawlkhiat sawm pen, he he, nau teng ken na mawhna uh thei ciang na kawk ziahziah ciang a mai kun miumiu a ciau ve. Tun zong hih pawlpi sung upa teng kigualsak in dawi vei khat na mu leng pai unla hawlkhiatsak dan khat sawm leng ho ah bang teng hong gen tam maw. A vei na om kha pak uh hiam, hong pusuak pak ding uh hiam, upa teng hong kigual uh hen la maw. Tua sungah dawi om pen in gen ziahziah bek e. Mawk mai ngap ding zong nei tuan lo dan e, pawlkhat. Pasian tawh i kizopna hoih lopi khawng a maw. A zong ka gen nop bel, dawimangpan tua dana a piangthak lote a nopneh dan hong nopneh thei nawn lo hang, hong huau thei ei ve. Hong dahsak thei. I upna lamang thei. Tua ahih manin ah nakpi takin ah i din kul, i nial kul hi ei maw. Nial un, na kiang pan un paikhia ding hi, ci tangial ahih man Lai Siangtho in i nial kul hi ei. Lauh bawl luat kul lo maw. Nial ding hi lele. Ko len nupa khong va pai in ah. Nidang a Zomite cosmology ah research bawl kawm, Zomite cosmology ah pen len nupa pen tua a Saizang kim tenga, a Hua kim tenga naupangte sih ciang len nupa pai cih dan khat ahih cianga. Ko tua za nuam khong a len nupa khong va kah kai ve ua la va za hiau lo. Pawlkhat in bel lau mahmah ve, a khanga sikha innka ci dan deuh om ve aw. Tua khong zong va pai e ko. A sikha khong ka muh khak uh leh a dawi neu note khong zo lasa cih deuh mu nuamin va mu lo kai ve ua. Pawlkhat in hong et dan uh a hai hong sa pian uh ci e. Bang haina tua khong va pai dihdiah le ci. A lihla e, a lihla pongpong. Na tua Lai Siangtho in paikhia in ci lecin paikhia ding ci e maw. Singlamteh khong na na om khin ahih mana zong va mu lo hi kha mai thei kai ve ua tua mual a. In en lauh bawl lua. Pasian sang peuh dawi khong zong lau zaw leng kilawm ei ve pawlkhat. I zahtak ding i lauh ding pen Pasian i zaw in maw, i it ding Pasian i zaw in dawi peuh khong lau zaw leng kilawm ei. Lai Siangtho in nial un, na kiang pan un paikhia ding ci. Tua ahih mana i din kip kul hi. Te bel en man nawn kei ni in ah. Dawimangpan hong ze-et ciang. Dawimangpa pen ze-etpa zong kici in ah mawhsakpa, tempter and accuser kici ei maw. Tempter and accuser, ze-etpa le mawhsakpa. Tua hoihtak hong ngaihsak un maw. Tutung i kithuah tua bekbek in a tel uh le zong manpha ding hi. Dawimangpan hong ze-et ciang maw, Pasian siangthona hong neu muhsak ding ei ve. Pasian siangthona hong neu muhsak dingin, siangtho, siangtho ci-a, vantung mite in zong a mit uh zong dakto ngam lo a, a khau tawh kilia a biak uh Pasian. Mihoih mahmah, kamsang ahi khin, vision mu a, royal family, kumpi minam ahi Isaiah, khuatang sungah mi in a zahtak, a makpa dinga a kideih mahmah ding pa, siangtho mahmah a sak pa hong zong a nungta Pasian a muh leh, kei mimawh hi ngei ci ngeungeu. Ka kam nangawn mi gensiatna hi, mi gensiate lakah ka teng hi, kihhuai lua ing ci. Mi gensiat khawng zong Korin masa na sim vo. Nu le nu, pa le pa zangte vantung tung lo ding a cihna munah mi gensiatna zong pai maw a list ah. En ei zawh pian teng deih lo se, zo cih bia li ei zawh lo teng peuh ci kei inah. A list ah a pa hi ei. A vek a list ah pa hi ei. Kei mi kihhuai mi gensia hing. Dakto ngam lo, siangtho, siangtho. Dawimangpa nung ze-et ciang Pasian siangthona hong neu muhsak dingin, aw, tun hih le cin phamawh kei, kuamah nung thei kei inteh, phamawh kei tua ci inteh. Maw? Tua ciang nang va hih kha ding, tuk ding, na ngaihsun loh ding ngaihsun kha ding, na pau loh ding pau kha ding, na en loh ding en kha ding, na sep loh ding sem kha ding inah, dawi Pasian siangthona hong neu muhsak ahih ciangah, tutung hih le cin zing ciang phamawh kei inteh cin, na thei lo kal siatna tampi, na innkuan nang mimal hong nawngkai man ding. Tua ciang dawimangpa mah inah Pasian na zuat kik ding lau ding ahih ciangah, hong mawhsak dingin Pasian hehpihna hong neu muhsak leuleu ding ahi ve. Hong ze-et ciang Pasian siangthona hong neu muhsak dingin, na tuk ciang na thawh ding lau ahih ciang Pasian na tuk hang hong phong nuam, hong puah nuam, hong hehpih, hong it veve Pasian ahihna pen hong liahkhuh dingin Pasian hehpihna hong neu muhsak leuleu ding ahi ve. When he tempt you, he will minimize God's holiness. When he accuse you, he will minimize his grace. Tua ahih ciangah nang na thawh sawm hang, na kipat kik sawm hang, nang tua bang pipi bang hang sumpi kaikhawm, tua bang pipi bang hang mi mai a ding ngam lai na hia, tua bang pipi ci ding nang gamla tektek ding, Pasian tawh kigamla tek ding, nang koih nuam leuleu e. Maw? Khatvei gen kik ning maw, na ciamteh un maw? Hong ze-et ciang Pasian siangthona hong neu muhsakin, i tuk ciang Pasian hehpihna hong neu muhsak e. Ahi hang hong ze-et ciang, ka Pasian siangtho hi, ken tua sem thei kei ning. Ka mawhna hangah ka thuak ding a lau masa zong hi keng. Kei hong it ngaungau ka Pasian mai-ah buan a deng nuam lo hing. Maw? Ka Pasian in na sa ding hi. Midang siat nading zong hi kei phial kha inteh. Kei innsung siat nading zong hi kei phial kha inteh. Ang ka Pasian kei hong it pen khasia ding hi ven, ken tua na sa penpen ing maw? I cih ding hi. Ang i tuk ni hong tun khak leh, i thanem ni hong tun khak leh, Topa hong phong in hia om ing. Na hehpihna kia ding kicing lai hi hong phong in. I ci-a amah kiang i zuat ding hi maw? Ang dawimangpan tuate gel pen hong phal dek suai lo ding hi. A hehpihna khong telkhialsak ding. Hong telkhialsak vanglak le maw, antinomian kici heresy, Christian pawlpi tangthu a antinomian heresy upna paikhial pen. A hehpihna kici man i ut bangbang i om zong phamawh keng cisak ding ahi ve. Tua pen Christian tangthu a heresy kici hi, Christian khangthu a. Pasian hehpihna, Titus a lian 1 le lian 2 na sim un la, a lian 2 a neu 10, 11, 10 le na sim leu cin, the grace of God has appeared, teaching us to say no to ungodliness. Pasian hehpihna hong kilang ta a, Pasian deih lohna bang nate tungah i hong cisak hi ci vio. A hehpihna in maw, i hihna bang hong sangin, hong hehpih, hong it lo ngaungau ahih ciang i hihna bang hong nusia thei lo, hong puah teitei ei ve. Za za siangthopa sensan khang a hiang hong puah teitei ei ve a hehpihna in. Kei number 4 hih laipi. Nuzu khamkham khat a neipi. Nu le pa kikhenpi, a hehpihna tawh hong ban hi, ka hoih man hong sang hi kei. A hehpihna in hong ban hi a, hong hehpih luai cianga, a number 4 sungah ka om om ding, innkuan tamkham sungah ka om om ding, hong phal lo ahih ciang, ka nu la hong khel, kei la hong khel ei ve hehpihna in. Maw. Hehpihna i cih tua ei ve. Mizawng khat mu in, hong hehpih luai ngei ci, hong hehpih va kawi tuamtuam in. A zawnna pan i lakkhiat kei leh hehpihna hi lo pi a. That's not grace. That's empathy. Grace hi lo pi tua, empathy, thuakpihna hi ve tua. Grace i cih pen, aw, nang genthei lua. Hong pai o. Ken hong la ning ei. Ken hong lamto ning ei. Na nek zon nading ken hong pia ning ei cih pen hehpihna taktak ei ve maw. Lai Siangtho a grace pen in ah, siahdongpa, mi khempeuh na mawhsak pen, a hihna bangin vua sanga, ahi bang, ahi zong siahdong in nusia den lo hi, nungzui 12 sungah koih hi maw. Puah e. Mi mawh kim lai. Hong it ngaungau hong mawhsak het lo hong sang a. Ahi zongin amah tawh kisun hong puah toto hi ei hehpihna in. I hehpihna telzia zong Lai Siangtho tawh kituak kul hi ei maw. The grace that leave you alone in your sin and doesn't help you overcome it is not grace. That's empathy. True grace help you overcome your brokenness and healed your wounds. Hehpihna taktak in ah i tapkhapna pan damna hong pia, i tukna pan hong phong a, i meima teng damsak hi maw. Hehpih ci pongmawk in a meima sa nusia den cih hi lo hi. Tua hanga a taktak a hih nomai a thu kong gen thei hong Pasian hehpihna hi ve. Gamtat hoih hi lopi a hehpihna hang ding thei kei ve. Number 4 ka ngawl zawh khong, nidanga ka ngawl ciang a tuk kikik pen ka piangthak takpi ciang tu kum 16 ka ngawl zawh khong kei hanciam hi lopi, ka sung pan a man han nang pia in amah hehpihna hi ve maw. So grace transform and changes you. If that doesn't happen, that's not the grace of God. It's not the full grace of God. The full grace of God is a transforming grace. Tua ahih manin dawimangpa'n hong zet ciang a siangthona hong neu muhsak ding. Na tuk ciang lah hong mawhsak dingin a hehpihna hong neu muhsak ding hi. Tua tegel pan a kikem zo dingin tuzan hih thugen a ngai mi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen maw. I din kul hi. Hih banga dawimangpa'n hong nawk ciang i din kul. Ahi zongin ah ei le ei a ding ding hi leng maw. Ei pen Lai Siangtho in bang ganhing hong ci a leh. Lai Siangtho gen dan takah ei bang ganhing hi a le. Tuu hi ve maw le. A man hia? Pasian tukhahna huang sungah a kuate a le ei? A tuute hi ve maw. Mai Pasian keel e. Pasian keel khawng om hi ei lai-a. Pasian ngia khawng hi om hia. Pasian zawngkuh khawng hi om kha hia. Ka lawmpa khat tu tunga khangnoten tattoo sut theih hiam sia aw hong ci e. Aw, kidawng, Lai Siangtho pan kidawng in ah. Tua zawh ciang ka lawmpa khat a gentehna gen e, lawmpa khat in ah, tan sam gaih lo a lawm ngaih nei. Eminem in ah tanu pen hia, Hailey pen a man suai ahih ciang a. A tua tuhkhuh dan a, copy dan a. Aman zong a lawm ngaih nu man pen hia tattoo a awm a suai. BA ka hih uh ciang kikhen uh ahih ciang a tua man pen zawngkuh a suai kik. Puah pai in a chimpanzee suai e maw. Tua dan khawng zong nawngkai mahmah e maw. La phiat thei nawn lo i cia puah vet, zawng dan a puah vet maw. A ta neih ciang a taten, "Papa, hih zawngkuh pen kua?" ci le nawngkai. Denin zong a mi bel hong gen kei, pate khat ka neu lai a sum bawl hong zin khat mai. Na neu lai na khel dan, na gitloh dan hong ci e. Na sumbuk pang ua ka lua, zukham in ka lua in a, ka luak nong mu in, ka luak pen na ui un ne in, na nu kiang na pai in, i ui in a tua papa luak pen ne in a, i ui a mitsan na ci hong ci sese. Thalsa haw bel nuam ei, it le ngaih teng na kimu ci. Nidang pek pan maw, nidang pek pan it le ngaih teng na kimu ci. Lunglen huai mahmah uh ci. Khua lo hia khat hong gen pak ning. Kha Siangtho in maw, na mawhna maw, a mawhna lian hong theisak dingin maw, a mawhna lian hong theisak dingin tua zawh ciang i Topa Jesu kiang pai aw, man hong maisak ding, hong khel ding hi hong ci dingin lametna hong pia ding ahi ve. Ang dawimangpa aw ahi ngeingei le maw, dawimangpan maw, na mawhna lian zong gen khol lo ding, a maw cia, a tuamtuam hong omsak kawp ding ahi ve, specific lo ding maw. Kisuang ai cia, bang liana zong thei lo khong koih thei ding ahi ve. A lian deuh om le bel tua khong phawksak vava dingin, tua zawh ciang Jesu kiang zot sang, Jesu kiang pan hong kigamlasak tektek ding maw, hong kisuangsak dingin. Tua hi ngeingei le Kha Siangtho hi lo, dawimangpa hi maw. Dawimangpan mawhsak, Kha Siangtho in i mawh lam hong hilhin Topa bel ni hong ci hi ve. Conviction le accusation kibang lo ahi aw. The Holy Spirit convict, I mawhlam hong theisak in, Topa zuan ni hong ci. Kha Siangtho in hong mawhsak in, Topa kiang, sorry, dawimangpa in hong mawhsak in ah, Topa kiang pan hong gamlasak hi maw. Ahi zong a tua dawimangpa i do mawk ding leh ei Pasian tuute hi mawk i ciang a, hih tuute in dawimangpa zo ciah thuau dia. En sin di vua. Cute lua uh hi lo maw, eite in gal zo mawk ding maw. Tua hang a maw, te nai Lai Siangtho simna maw, Pasian galvante ci, ei galvan hi lo. I za hia tu a hehpihna tawh? Ei galvan hi lo. Ei a hi lo. Ei sung pan a suak hi lo. Pasian a tawh i kithuam kul e. Tua kei leh ei tuu hi mawk i ciang a, zo zo lo ding, do zo lo ding hi ve. Tuute gal do mawk leh hi thei lo ding. Tua hang a Pasian galvan, ei galvan hi lo, Pasian a te i zat kul. Pasian a tawh i kithuam kul. Tua bek hi lo in ah, a thuh nading pen khat bekbek om in, a dang teng kidalna hi lai ei. Pasian a tawh i kidal kul maw. Pasian a i zat ciang hih dan suak ding ei ve guai. Yeah, muanhuai deuh tai lo maw. Come on. Right, let's go. Sha. Dongpi bang hi leh, sui, a ci ding ei te. Ei galvan hi lo, Pasian galvan zang leh ahi ci phitphet ding hi. Hihte tawh bel kuan khiat ngam huai deuh lo deuh maw, gem gam mai a le. Mai la ci nam pawl ahi ve te zong. Tua hang a Pasian galvan i cihte bang hiam cih tel kul hi ei maw. I gualzawh khatna, khatna dingin ah righteousness, awmdal bangin Pasian diktatna, Pasian righteousness a zangin ci. Nang diktatna, nang gamtat hoih hi lo. Jesu gamtat hoih, Jesu thumaanna pen nang na silh lecin, dawimangpa'n hong mawhsak nop ciang kei Jesu sungah a thumaan mi hing. Maw, Jesu in a thumaan bang hong sim mi hing ci thei ding cina. Tua pana na sung pana aman, amah thumaanna hong gahkhiasak ding hi nang nuntakna maw. Jesu ahi a galvan pen. A nihna bang ci lai a leh truth. The belt of truth. Thumaan na zangin ci ei. Thumaan i cih pen philosophy bang a tel hakpi hi. Subjective, objective, intersubjective cih mah a bangmah om hi. Okay. Thumaan pen mihing in tel hak mahmah hi ei. Thumaan hong dong ning ei leh nong dawng thei uh hiam? Nung deuh a na gam uh a, na gam uh a i zen maw. FIFA World Cup ah maw, FIFA ten Messi gum maw gum lo? Gum lo a ci om, gum a ci om maw? Okay, okay. Hi cin ci lai ni leh, si Ronaldo le Messi a man takin a kua siam zaw? Guai. Guai, thuman kuan khen ta ding. Nang thuman le kei thuman hong kibang lo thei mawk i ve mihing pen. Tua hang a mi tangthu khawng zong maw, a lang nih thei lo khawng pau khawng a pilvan huai dan. Maw. Na pen i muh zia kibang lo ei ciang a maw. Nang mawhsak na sak mahmah zong va hopih sin dih, amau lam pan na man mai amah thei. Pau pahpah hong pilvan huai dan maw. Thuman i cih pen ei hamphat nading tek khawng zong kikai thei hi ve aw. Truth pen maw, ei hamphat nading ahi kei leh bel ki-awlmawh khol lo thei e. Jose Rivero kici khat om e. Ko pawl ka pate un cowboy te thupi sa lua uh cia cowboy movie khawng en a kikhangkhia hi. Kei bang America ka ngaihsut ciang a tua Texan te maw, cowboy lukhu tawh, papi tate hon nidang tua dan kizem tam maw. Ka pa Vum Nang te khawng maw, Zogam a cowboy thau palo, ahi hang a ma dei da dan dan hi, ci keke maw. Ka saili kekin ngimin kap leng paw, vanlai ah vasa leng lai zong ke ding. Amau Zogam a cowboy ci, amau nidang a thupi na sa mahmah uh e. Ka pate pawl khawng zong cowboy lukhu khu na travel ta khedap ta maw. San zizet ta. Tulai hong paw kik ve aw Pheitom, dongpite nong tengsak sawm ve lo ka ut lo e, hiah ngat dingin a mong palh ding e. Tuate ko neu lai bawniamte lamna pheituamte hi ka ci hin maw. Tun teng didi kei ning ka ci hin. Jose Rivero kici, Mexican te, hiah Texas ah ban hong luh, sum tampi, million tampi tawh Mexico a tai kik suk. Tua ciangah bounty hunter, Texas cowboy khat pen tua Jose Rivero zong ding a pai, na muh le sum tampi hong kipia ding hi ci. America kumpi in sawl ahih ciang amah zong paisuk. Mexico paisuk in ah mi va zong kawikawi le Jose Rivero na mu kha uh hia ci le, mu kha, tua zusai ah papa om in sei ci ciang amah zong tua zusai ah va pai. A va pai ciangah a six round tawh a pistol tawh maw, Jose Rivero na mu hia ci. Sumbuk ngak pen tua pen hi ei ci. Amah zong a kiangah va tu, nang Jose Rivero maw ci le, no English. Mangpau na thei lo le lai ciangah. Mangpau thei lo ci. Kamphen hong, kuam hong phensak ding om hiam ci le kamphen pang pai. Kamphen, Jose Rivero na hiam, Texas a sum gupa na hiam ci maw. Kamphen pen Jose Rivero na hia, Texas a sum gupa na hia ci. Hi mah ing ei ci. Na sum lakna hong hilh ding maw, ahih kei le tun hong kaplum, na koihna hong hilh ding maw, ahih kei le tun hong kaplum ding ci. Kamphen pen sum lakna hong hilh ding maw, ahih kei le tun hong kaplum ding ci. A Jose Rivero in ah, hong hilh ning ei, hong kaplum kei aw. Hiah pai inla, lampi thumna kawi phei lecin mawng singkung khat na om ding hi. Tua a nuai khuak lecin ka sum teng hua tak a koih hing. La inla vekin la inla hong buaisak, hong nawngkaisak nawn ken, hong that ken, hong cihsak o kamphen pa ci. A kamphen pan a sum omna mun teng thei ta ahih ciangah, Jose Rivero in hong hilh dek suai kei ning, hong kaplum le lo ci. Ci. Aman la nuam hi ta ahih ciangah sum a Mexican pau thei lo ahih ciangah maw. Thuman i cih zong maw, i ut bangbang kikai thei, hamphatna ding khong kizang thei. Tua hangah nang thuman, kei thuman hi lo, hih lai-ah thuman a cih pen maw, Jesu thuman, kei thuman ka hi, I am the truth ci ei ve Jesu in ah. Jesu silh in a ci ei ve. Maw, Jesu nei in, na sungah koih in, Jesu thuman pen kawng gakgak bangin gak in a ci ei ve. Jesu na kawng gak bangin gak in, lungdamna thu khedap bulh bangin bulh in ci maw. Tua takah khedap pen, nidangah Rome te khedap pen a nuai a sik tu kilom hi. Alexander the Great gualzawhna tua hi maw, amah midangten tua lai sik tu kilh khedap nuai koih thei lam thei lo, aman amah galkapte nuai a sik tu kilh koih in ah, leivui la khaw tai uh, buan la khaw tai uh ciangah namsau kisa dia tai uh ciangah amau a kheu kipai ciangah gualzo uh e. Tua mah bangin ah lungdamna thu, gospel, good advice hi lo ei ve, hoih tak hong za uh tua pen. The gospel is not good advice, it's good news. Lungdamna thu hi ei, lungdamna taden hi ei, let dan ding tak a maw. Good advice hi lo, mi hoih nading ciangtan bek a kihilhna hi lo. Jesu ei ta hang hong sihna, sihna pan a thokik a, vantung ka mawhna le dawimangpa i zawh nading a Kha Siangtho hong piakna dong zong lungdamna thu hi ei. Singlamteh tan bek hi lo. Tua khempeuh na dinkip na khedap dingin zang in ci. Topa i kawnggak banga zang ding, a lungdamna thu i dinkip nadinga zang ding. Shoes of gospel of peace. Daihna lungdamna thu. Pasian tawh i kilemkikna, dawimangpa na na tukkhak ciang, nang mahmah bangmah i kei teng cih ciang, kei Jesu hang Pasian tawh kilemkik hi maw. Dawimangpa na, phamawh kei, tun tuk lecin zong phamawh kei cih ciang, bang hang kei tuk lai zang ding. Lungdamna thu in vanglian Kha Siangtho hong pia hi na maw. Kha Siangtho hong pai ciang vangliatna na ngah ding uh hi ci pen Greek pau a dunamos ahi maw. A Greek pau dunamos hi ci pen dynamite i lakna pan hi. En bel dynamo hi ci pen hi. Bom cihna e. Na sunga Kha Siangtho pen bom za vanglian ahi ve. Mawhna le dawimangpa tungah i ci lecin a ci zo ding za vanglian na hi ve. Tua pen khedap bulh bangin bulh in a ci e maw. Tua hanga thuman i cih pen Jesu hi. Diktatna i cih zong Jesu hi. Khrist hoihna kia hi ta, a siangthona kia hi ta, ci sak maw. I daihna zong Jesu hi. Tua zawh ciang upna, Kidal nadingin upna na zang un. Hih lai-ah upna, Greek pau a upna pen maw, ei a um pen sang maw, i up pen a vangliat dan thupi zaw hi ve. Khat veivei en ei upna kimuang lua maw. A taktakah ei upna hi loin a thupi masa i uppa muanhuai ding ei ve thupi. Tua hangah Topa Jesu in ankamtang khat ciah upna na nei uh leh bang ci leh mual na khin zo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i uppa thupi lua i cianga leibat hong loh zo lo, hong lohsak zo lo ding, a zawng mahmah khat va um keite ta pong leng zong lohsak zo lo ding pi. Ang hia khat pa pen um, um pianpian phian leng zong amah na hau mahmah peuh leng lohsak zo leh lohsak zo ding hi ziau e. I Pasian vanglian ahih cianga ei upna hat le hat lo i masa lo, i uppa hat photphot ahih ciang a gual zo dingte hi ve maw. It's not about your faith, it's about the object of your faith. Nang na up pen cih masa loin na uppa hat hiam cih i ve thupi zaw. Na uppa hat ahih man tua upna, na upna Jesu tungah na ngah lecin, kei bang bel kei up zawh tan a Topa nung tonpih ding hi leh koimah tung dek suai lo ding. Lamka koi hiam khat a kual ngeungau den ding kei ve. Ang ka up zawh loh tantan a Topa nung tonpih maw. Up zawh loh tantan a. Melbourne a pawlpi lian pen Crossway Baptist a thugen ding ang kisam maw. Thu va gen. Mau pawlpi mi 9000 val hi a mau. Sani ni a kikhawm teng, Nipi ni a kikhawm lo, Nipi ni zingsang kikhawm teng, sun kikhawm, sun kikhawm teng, ta kikhawm, a biakinn uh dim hi. Tul tampi uh hi. Din toh cil bang bek hel ling kiget buang, mi mai thugen gen buang zong Michael Jackson lam a va kibang kei. Saturday zong thu va gen, Sunday ka gen kibang a, pastor pang zong introduce dan teng kibang. Tua pan ka tai to bel khitui hong luang e. Nu hong mu thei lecin maw cih ka lungsim om e. Pa hong mu thei lecin maw. Who would have think that some heroin addict from Lamka, from growing up from a broken family, would ever preach in the largest church in Melbourne? I have never even dreamed of it, but my God is so big and so strong that He will lift me up maw. Ken ka sun manga zong ka mat ngam loh pi. Kei up zawh ding hi lo tua. Nambat 4 hih Lamka om diangduang khat. Samsau lai tua lai metal ki-uk lai ei cianga. Tua thep dengdanga i phei tuam tight pen pan ta ma nang kila leh. Ci den ke. Ci den ke. Ka lei bel hong phen sam kei ning in a te. A tuapi khat. Pasian in tuah lingleng in hia. Mangkang hon laka. Fundraising Kawlgam huh nading tua pawlpi a ka bawl uh leh teng khat val ngah lai ka view ni khat a. Ken bel zek sam keng ei aw, amau tuiphum zum tawh zek uh hi maw. Kei up zawh tan a Topa nong tonpih lo ka lungdam dan. Kei muan zawh ciang khong a kinga hi lo Pasian. Ka muan zawh loh zah dong a hoih, ka up zawh loh zah dong a hoih Pasian. Tua Pasian kong deihsak e. Nang tung khong a kinga thingthiang Pasian hi lo. Nang na kingakna Pasian maw. Nang na a sem Pasian hi lo a, nang amah na na sepsak Pasian maw. Nang na zat Pasian hi lo a, nang hong zang Pasian. Kong deihsak e aw na vek un. Piak theih hileh. Ko gam thumna Australia, America khong a papite dan le zingnai ni a tho a nau nawi piak bang piak theih leng pe nuam ing ei maw. Okay. Na nui uh hang kei pawlpawl nau zom na uh a. Kuang sawp khawng zong gam thum nai tun khit ciang sermon ngai kawmin sawp leng kikinawh mahmah lel e. Inn zut khawng zong maw, tung lam ka et to le ciah leilak en suk kawm pian khat a tung lam ka et to le i cih kheukheu kizo bai mahmah lel e. Hotkhiatna lukhuk khuk bangin khuh in. Kisam mahmah ei, hih khuk kei leh dawimangpa na hong do masakna penpen ei hih kiau kuau teng i zen viu, i puak lahlah maw. A taktak i thuak lah taktak i sei kui a nei ve. Ahi mahmah hi ve, ahi mahmah. Man hia? Man mawte. Ok. Hi kiaukuau sung teng hi ve, thuak lala taktak a. Na i muh dan zong a sai pen hi sung teng hi zen ei. Charles Swindoll gen dan le, na nuntakna thupiang taktak pen 100 bek ahi in ah, 99 pen na muhzia kinga hi ci. Maw. Unau nih a khankhiatna, innkuan le a bang teng kibang. A haksat dan zong kibang. Khat pen in siatpih dimdem in, khat pen in hoih cih tak a hoihpih ci om thei. Seih guian. Ei ve. I muhzia kinga hi ve. Tua hangah na lungsim dawimangpa'n hong huau ciang, hotkhiatna lungsim hu in ci. Kei bang maw, nidang inn sung nuam kisa lo ahih cianga, i heh hun tam ahih man, i sunga pen i nu le i pa tungah la hehna kisuah thei lo ahih cianga, sunga hehna rage dim e kei. Psychology ka sin khak zong kei le kei ka kihuh nading ka sin hi. Lungkim lohna dim ahih cianga, tua hangah mi tawh kilai ka uk khak zong pen a taktaka inn sunga ka hehna teng mi tunga suahkhia na hi gige kei ve. En zong la mi vua, min zong la ing vua. Mi ka lelh tawpna pen tu dong ka bia ngam lai ve. Ka lelh tawpna hi maw. Lelh masakna ci lo ka hi maw, a tawpna. Ka bianga scars om lai e. Dongpite mu ding hiah, ka panga temtawng kidawtna mun nih a pawn om lai hi. I zi in ah, tua pen banga khong cihcih a tangthu gen zong nuam khin lo. Ko lam ka lam pen maw, 97 a gal hong buai ahih ciang khangno tua khit a khangkhete kihuham mahmah hi. Temtawng kidawt zong phamawh kisa khol lo hi. Tua online a kiko ziahziahte pawl lam ka mite tua danin kiko leu maw, kithat ding uh hi ve. A theiten thei ni uh te maw. Ko misi muh khong a ngeina seh phial kei ve vua. Tualgal a pian zawh. Veng dangte veng vuak leng vak len kivua, ei va vak leng mah hong vua. Ziau. Bang hang nong tua ci a cih khong hi ve pongmawk a maw. Ang ka pianthak ciang a taktak inferiority complex maw, insecurity, ei le ei i kisimmawh luat mana tua teng cih thagum tawh va kilakkhia laizang ahi ve. Amau kimuang hithiatte maw om hiuheu uh e. Mi tawh zong nawngkai sese lo uh e. A secure, Pasian nasepna sung khawng zong maw, secure, Topa sungah lungkim mahmahte maw, mun khempeuh kitat sawm lo uh hi ve. Amau lungnuam mahmah uh e. Topa ahi ei ci thei uh e maw. Ka pianthak cil a zong kei le kei kineu muhna, kei tua ci ning, kei tua ci ning, tua ci, tua ci, dawimang pan gingsaksak ei ve hiah. Tua ciang ken Lai Siangtho tampi lon ngah ziau. Zawng masa. Roma lian 8 ci khong lot ngah ziau in ah, dawimang pan na ginsak leh leitung a om pen sang ka sung a om pen vanglian zaw hi cih khong kei le kei kipulak maw. Haksat ka tuah pian le ka nungcin ah Pasian in ama it mite ding na khempeuh a hoih lam a hei hi zong khat vei ciang a hoih hong hi ding hi. Hi ziau lele. Tua ahih man ka lungkham khol kei ding hi maw. I telsiam hia? Hotkhiatna. Hih mahmah hotkhiatna. Pasian nang hong it ngaungau, hong lainat ngaungau. Leitung khempeuh ah nang bek nungta le ci zong Jesu hong pai nading khong na manphat dan khong na lungsim zosak in a ci hi ve. Neu lai a nuam kisa hi. Topa thupha tawh ahih hang nu le pa hong kikhen ciang nuam kisa nawn lo tektek, kizawng tektek, kizawng tektek, neih le lam teng zong kizuak hi. Ka zi neih ciang pastor ka hih hang, sia ka hih hang, pawlpi kem, Imphal pawlpi kem, Sophia te pawlpi kem ka hih hang, US dollar 200 bek hi kha khat a ka ngah. Tua ciang ka zi neih a ken ka zi a ding zungbuh leisak zo lo kei. Suai hong leisak zo kei ning, a dang a man tawh mi vaihawm dem ka ci leh a man ka nih uh a ding hong leisak hi. Ka mopawi en khaten a hau lualua khong sa ni uh cin. Hi America pan khangno thum in hong sponsor uh hi ei maw. Tuipi kiangah ka zatna uh zong ka lawmpa khat in ah Aussie dollar 100 bek ang zatsak hi ni nih sung. Suai pen bang hang manpha leh? Ha? Suai bangin manpha sak a leh? Ngah hak man maw? Tam a na hih man manpha maw? Na sia ei. Pil vai mahmah ei tua. US sen hi pah ei. Ok. Suai ahi a, suang man tam ahi a, bang ahi zong a maw? A taktak inn le lo zong maw? A man tamsak pen maw? Economic sin ngeina om uh leh. Economy a bang a leh. A buyers tenah a pay ngap zahzah inah a value ei ve maw le. Hih danin hong gen ning, i telsiam zawk dinginah. Hiah i innte a neiten real estate ten teng 10 ci ding. Kum 20 sung pek khat tawh zong kuaman lei nuam kei le maw? Pek khat man khawng zuak lel ding uh ei ve. Na manphatna pen a man i piak ngap zah tawh a kisai ei ve. Khawng lo ding uh ei cianga. Tawptawp nang zuak lel ding uh ei. Nang na man banga leh. Pasian nang a dinga man a piak banga leh. A tapa neihsun singlamteh ah na man hi maw? Tua ahih man dawimangpa kisimmawhsak kei aw. Na man pen singlamteh zah man hi. Dawimangpan, i miten pen self pity, ei le ei kineu muhna pen kiniamkhiatna kisa hi dek suai kei. Kiniamkhiatna i cih pen, Topa kei bangmah hi keng. Ahi zong nang hong nei ka hih man nang hanginah nung koih tantan pai lel ning cihna pen kiniamkhiatna taktak ahi ve. Midang la simmawh kei ning maw? Ai, kei bangmah keng tua cing cih duaiduai pen kiniamkhiatna hi lo ve, self pity ei ve Mangpau ah. Humility hi lo. Tuate khoi nung zawh loh nadinginah hotkhiatna lukhu banga khu zo dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. I zawh nadinginah tua teng khempeuh i lei kidal nading hi, dawimangpan hong nawkna pan. I zawh nadinginah Pasian kammal rhema nunga ka kemzatna mun uh galvanin na zang un. A thuhkik nading khat bek om ei, Lai Siangtho ci ei. Tua nangawn zong dawimangpa thuhkik nading a zang lo, midang thuhkik nading a na zat le keu ding hi ci ei aw. Siate zong maw pil, kei, ken zingsang ka thawh ciang nunga zong siamahte, siamah lian cing a khatin hong kan. Zingsang na thawh ciang Bible study na bang ci hiang ci, ken zingsang ciang Bible study hi lo ci e. Bang hiam cih leh Bible study leng sermon ding bekbek ka lungsim a suak ahih ciang, ken zingsang ciang thu ngen, Lai Siangtho pansan a thu ngen ci e. Topa pen tu bang cing pai leh, Topa nang tu bang sin hi cina. Na tu a gina pawl ka hi hia, gina lo ka hi hia, hong telsak in, na Kha Siangtho tawh. Ka thumang kei kha hia, Topa hong telsak in. Lonona hong kha, tuidam kiang hong kha hi. Topa, lonona nangawn kei bek a zuan thei lo, nang nong khak kul hi nga. Tuni nang hong kha ve maw, maw. Tua ciang thu ngen ing, tua hi kei leh sim kha vang lak leng, Bible study nei vang lak leng, sermon ding bekbek suak ahih ciang kei keu ding hing ci e. Pilvan kul ei maw? En la lut ngei lo, pekhia bekbek a pang zong maw? Pilvan kul e. Facebook bek a post ding ciangtan bek thei nuntakpih lo zong keu ding na hi uh maw? Pawlpi pawlkhat bang, innkuan pawlkhat bang pen Facebook ah Lai Siangtho mun post uh tawh bang thu piang cih kithei se. Ka pate khawngte kan sau tungnungte cin a zin mahmah ci ta ni maw. Kithei lo zin hi. Ci ta. Tua dan khawng a mi kap nading a Lai Siangtho post thei ciang na hi leh Lai Siangtho hang a keu ding na hi. No suahpih lo ding. Mi kap nading lo, dawimangpa kap nading a kipia hi maw hi. It's for fighting the demons and the devil, not human beings. Dawimangpa kap nading kipia hi. Ka zawh nading thumna. Ko a academic piante pawl pen maw, conclusion khit ciang appendix 1, 2 om thei lai ciang ciah baih ding na kilamen kei un maw. Thai ciang hong ciahsan ding ka hih ciang a. Thembek khawlkhawm lai ni e mate. Khawlkhawm leng nuam e, nunnop. Nuntak tomno sung. Lam bang pak khawm ve ni e, ci dan e. Seino gual aw cih leh nupi papi tamzaw. A seino nawn lo. A tak gegap hon khat zong om ta nge. Pawlkhat bang khalam keu lua, vuk kiat ciang khul theih le kilawm bang zong om ta maw. Ena hi. Hi pen Sente Pasian i ta seng. Tua Sen gamah tuikulh fisherman tua ngabeng khuata village khata a Pasian uh hi. Watchman Nee kici, one of my spiritual hero, khalamah ka pa khata ka neih. A mi ka muh ngei lo hang a laibu gelhte. Sen gam communist ten Pasian um lo ten a lak cila Jesu a ding a din kim mana thawnginn sungah koih un na nak sepsak lo un a si liang hi. Watchman Nee pen maw. Tua pa inah a tangthu a gelhna hi Pasian tawh kisai gelh e. Amah zong Sente hi. Hi Pasian a biate khua va pai unah, Sen gamah leitaw lamah. A va pai uh cianga lungdamna thu a va pulak uh leh tua gama ten ko ka Pasian uh taseng inah kum 265 sung hoihtak hong kem ahih man ko no Pasian kisam lo na ci. A cih ciangah a lawmpa khat kam kidek zo lo. A kam tam khat inah, bang hang maw, bang dan ang kem ahia cih leh kum 265 sung ka Pasian uh i a pian a birthday ka zat uh leh kum thak ka zat simun guah khat vei zong zu ngei lo hi. Khuahun phaden ahih maninah ka Pasian uh ko tawh om khawm hi a cih leh tua pan tukum zu ding ci kha saisai e. A cih cianga, a cih uh cianga Watchman in bang hang cihna hi a, tukum hong zu kei leh amau i Pasian sang nuam nawn lo ding hi ven ci e. A veivei a hai hang san pawl zong om thei maw? A nung i nung thuap kei kul pawl khot zong om thei. Lawmta khong zong e i pianthak ma a kam tam tata hi phangphang tata kilai leng muh khak lo e. Ka lawmpa khat bang mi khempeuh tu kihehsak. Ei thalian zoi ciang in vuaksak kul. Kilai ciang mah na om lo. Zo leng hong dawk e. I zawh ciang hong dawk in khong va i tu i suk tu a tu khin khong va tuan phanphan e a hangsan taktak na. Tua dan om se hi maw mi pawlkhat. Pau phanphan bang maw citak ngam ding zong hi lo khong pawlkhat ten. Tua dana a lawmpa khat pen kam tam kei dana hi ni. Nang bang hang tua banga pa hong zu kei le ci. A hang Watchman Nee na Topa tukum guang zu mawk leh nang min dai lo lo ding maw hi leitangah. A lungsimah, where is the God of Elijah? Elijah Pasian koi a om hiam cih Lai Siangtho ging e. James laikhakah kum thum guah zu lo. Elijah in thu a nget leh guah zu maw? Elijah Pasian koi a om hiam? Aw, i Pasian nung hopih ei rhema i cih tua hi ve. Ahi pen hi masa lo. Ahi hang hi pen tampi lot ngai hih mana a mun a hun tawh kituak a Topan hong suaksak ziahziah lel maw? Ahi hang a suahsak ding na lot ngah kei leh a piahtana tua hi ve. Maw, a suak ding om lo. Topan hong hopih lo. Bang hopih mah ding nang lot ngah lo ve ci na kammal maw? Hih pen thun dim phitphet lecin maw a hun a mun a hong suak ziahziah lel e. Khatvei university sang naupangte tawh dotna le dawnna hun bawl. Question khat hong dong uh, ka zak ngei hi lo, oi cia ka lungsim a Topa nang mi mai-ah na din ciang ken kong pia ding ka lau kei un na ci ven hong kam ciang ve hong pia uh ci. Ka lungsim a thu hong suak dawng a man hoihsa lua kap zen tua ni hong piang thak ken ka ciah ciang ka dawn dan pen kia ding zah a thak ai cia hoihsa lua ka mangngilh ding gelhkhia. A man a pil hong sa e, a pil na hi khol lo hong kipia na hi lel tak e. Dongping cih dan le hong kia. Hal veve en zong i dawn dan pawlkhat maw i, ei a pil kei hi lo in a Pasian hong pian dawngin en zong hoihsa i cia i mangngilh khak ding lau a i lau i lau mana i gelhkhiat kik om e. I sung pan hong suak maw Pasian hong pia i cia maw. Tua pen rhema kici ei ve. Tua ngom theih nading hih pen na pum lot ngau kul ei ve. Maw. Sente khawng bang a Lai Siangtho uh a kisuh ding lau lo a bupa lot ngah zong om i ven. Kei ka sungpa Topa tupa tawh Mangpau sim thei lo i Tedim pau bek sim thei i a Lai Siangtho Johan bup khawng zong a lot ngai ve. I Mangpau thei lo pau lap hi lo a ci nuam ka hi aw, na lungdam lo pah kei un la. I tavuan gol mahmah hi. Hi tampi hen leng maw, a hun a mun a Topa nong pia hi. Where is the God of Elijah? Elijah Pasian koi om hiam? Thu ngen uh, aw, Topa in Elijah hun a sep bang ang sem ding. Zu kei hen a ci leng zu lo lel ding, zu hen a ci leng zu lawp lua uh. Ai hang tua zah lawp pen a zing ciang a kum thak ding niu hi tai ciang a, nisa la hoih, mei la kai lo, Vantung la siang sitset ahih cianga Topa zing ciang zu lo ding maw? Ei dan deuh pian a ve watchman ni zong. Hi teng pana halleluiah cin lawp mahmah in paikhia in, inn tung cianga dena i lawp lam zong mangngilh, i thungetna dawng takpi tam ci maw? 14 kuma Sia Pau Pu in a, Sia Ziam Pau Pu, Pa Pau in a, a thugen laitak zong ko lawmta ngen sese amah zong. Ngen sese. Ka zi ding Pasian kiang ap ning a cite. Mai-ang pusuak un, thu ngetsak nuam hi ci, ko lam uh ngen sese, ko lawmta lam maw. Ken tua mah ciangte dongpite ka et dan deuh pian sim khat ai cia. Tua lam khangno teng ka et dan pian sim khat a maw. Ai ciang ko zong ka lawmta teng va paikhia, va kia. Topa nang kiangah ka zi ding kong ap un, nang nong piakpiak ka tenpih ding uh hi. Ka pai kik ciang ua sanggampa lawmte khat in, Pasian in ei deih dan lo ong pia lele bang ci ding ci maw. What if it's not our taste? Cia cia ko ka lung hi, lung hi, dena Pasian kiangah ap khin phet pen tun lung hi mawh ta. Pawlkhat zong biakinn a, a haksatna teng uh Pasian kiang ap cin a ciah ciang ciahpih veve om maw. Papi khat bel siapan na haksatna teng uh maikal ah biakinn ang pua un ci leh a liang a zi pawlut ngiangia bel om ve na. Tua bel thu tuam hi ven cin maw. Na hamsatna teng uh Pasian khephung a koih ding pua un cin lawmpan a liang a zi pawlut lian leh. Tua bel, tua bel hi gam hi kei maw, mun dang hi. Hi pawlpi zong hi peuhmah lo hi. A uang bang lakte pen ka pianthakna kem maw. A last day a kipiangthak ta, mission a ding a pekhe nuamte, sum le pai khedapte zongin a puan ahi zong zuak thei pekhe ding ci cia. Van koihna lianpi kikoih. Ka lawmpa Nagate kha mah pen na khempeuh a paina lamlam 100% te hi na. Lawp lua, van koihna mah volume. Nang a bang ci ka ci le piak ding nei lo, kei kipia ci na mah volume te te. A lamdang pipi zong kio pi maw. What am I saying that? Bale te na ka gen. Watchman ni maw. Watchman ni zong anxious lua e, Pasian kiang ap khit gegu maw. Lungmuang lel lo a. Ei zong khat veve kitua ci thei ve, hong hihsak ning i cih khit nung, nung hihsak diang ci duaiduai den keite maw. Na thei, na telsiam uh hia? I kamciam hi piak khit nung. Ung opi the thu mai. A veve cimtak huai liang maw, tua dan deuh te. Watchman ni zong tua den Pasian kiangah nang hih ding maw ci ci. A zing ciang hi ta. Ni sang suak. Khua la nim lo. Amau a pawi nei ding uh hong kithawi ta. An kuang um ding uh a, a khitui uh luang. Aw, i Pasian in ah i thungetna hong dawng lo ding hi ta ci a. Ahi hang lungdam ko veve ni, ni khat hong muhsak ci a khut kingen, khut kilen a, an kuang a um laitak uh. Tek, inn tung guah in tak kekkek. Tua ni-a Sen, tua tuikulh gama Sente Pasian hong puakkhiat lian uh le guah hong zu. Kum 265, January 11 ni a zu ngei lo pen. Nak zuk lua a pawi uh bawl thei lo uh ahih cianga Khristiante gualzo hi ta. Lungdamna thu gen ding a va pusuah uh leh a siampipa hong pusuak in, tukum telkhial 11 ni ding lo, 14 ci ei Pasian in. Lut kik uh. Thu ngen kik hi ta, amau bel upna tawh dim ta maw. Topa 12 ni zong zusak veve in. 14 ni hong tung, nisa khuahun hoih. A Pasian uh pawi bawl ding ang puakhia uh, amau a liang uh a pua un ah a khuasung a vakpih uh maw. A kipan lian pen van hong kihong, bum, guahpi hong zu. Tuicin hong tung, a Pasian biakinnpi nangawn uh sia. Tua ni-a hih a bia, tua tuikulh gam ngabeng khempeuh mi tulval Khristian suak ei. Topa Jesu thumanna, a thutak, a itna, a lainatna, a hehpihnate lum banga i kidal nading hi. A kammal i namsa uh hi. Tua tegel nei khawm ngeingei leng dawimangpa'n hong zo ngei lo ding a, i upna lah bangzah ta in America kilamdang le zong sia lo ding a, i lungdamna le i dahna zong bei lo ding hi maw. Tua ahih manin a Topa in ah tua dinpih zo dingin mimal kim thupha hong pia henla, maikum i kimuh kikna dong, kimuh kik ma dong Topa in hong cidamsak henla, Pasian galvan a nuntakpih zo dingin thupha hong pia hen aw. Lungdam ei, Topa thupha.